Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫӗнӗ илемлӗ кун пурнӑҫа улӑштарма хистет. Эппин, паянхи ытлари кун та сирӗн пурнӑҫа лайӑх самантсем илсе килессе ҫав тери шанас килет. Хаклӑ юратнӑ куракансем, сывлӑх сунатӑп пурне те. Ырӑ, хӗвеллӗ ир пултӑрман юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Мӗнле вӑрантӑр, мӗнлерех сирӗн кӑмӑл-туйӑмӑр? Ир пулсан кӑларӑмпа вӑранма питех те аван, ирпе ирех ҫапла. Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле пулма питӗ кӑмӑллӑ яланах. Хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме сире тӑрӑшӑп эппин манпа пӗрле вӑранатпӑр. Ҫулла савӑнӑҫ парнелекен чи чаплӑ та хаваслӑ тапхӑр пулса тӑрать. Кӑнтӑрла вара урама тухас та килмест. Мӗншӗн тесессӗн шӑрӑх пӑчӑ ҫанталӑк хуҫаланма тытӑнчӗ ҫапла-им. Ҫакӑн пек ҫанталӑкра вара чӑнах та хӗвел ҫинче ытла нумай ҫӳрейместпӗр эпир. Ӑш хыпнипе аптӑратпӑр, ӗҫес килет пирӗн. Ӑш хыпсассӑн шӑпах чуна кантарма мӗн ӗҫсе уҫӑлатӑр-ха эсир? Ҫапларах ыйту парас килет манӑн сире паян ирпе ирех. Кирек мӗнле ҫынна та пырса тивет. Мӗншӗн тесессӗн ку ыйту уйрӑмах шӑрӑх пӑчӑ кунсенче. Пирӗн ыйтӑма хутшӑнас тесессӗн пӗлетӗр ӑҫта кӗмелле. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эпир сирӗнпеле яланхи пекех ҫыхӑну тытатпӑр та унта хӑвӑр шухӑша палӑртса ыйтӑма хутшӑнма васкӑр. Ҫыннӑн организмӗнчен кун каҫа 2 литр шыв пӑсланса тухать. Шӑрӑх ҫанталӑкра е вӑй парса ӗҫленӗ самантсенче вара вӑл 5 литра та ҫитме пултарать. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, организмран пӗр литр шыв пӑслансан эпир шыв ӗҫес килнипе аптӑрама пуҫлатпӑр иккен. 2 литр пулсассӑн ку ӑс-тӑн шайне чакарать. 3 литр вара ҫухалсассӑн пуҫ ҫаврӑнма пуҫлать пирӗн. 4 литр шыва ҫухатни вара тӑна ҫухатасси патне те илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та хӗвел ҫинче ытла нумай ҫӳреме юрамасть, ытла нумай ӗҫлеме юрамасть. Шӑрӑх пӑчӑ ҫанталӑкра ытларах шыв ӗҫмелле ҫапла-и? Организма уҫӑлтарас тесе тата ҫирӗп сывлӑхлӑ пулас тесессӗн. Ӑш хыпсассӑн чуна кантарма, уҫӑлтарма специалистсем чей ӗҫме хушаҫҫӗ пӗлетӗр-и? Кун пирки пӗлнӗ пуль-ха эсир. Ытларах симӗс чей усӑ курсассӑн аванрах пулӗ е сиплӗ курӑкран вӗретнӗ чей пирӗн организмшӑн питех те усӑллӑ пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансем ялта ӳснисем эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр ҫапла-и. Уй-хире е вӑрмана кайса сиплӗ курӑксем пуҫтарма юрататпӑр, хӗллене валли те хатӗрлетпӗр, типӗтетпӗр. Ку питӗ аван. Лавккаран туяннипе танлаштарсассӑн темиҫе хут усӑллӑрах, темиҫе хут пахарах. Симӗс чейре П витамин ҫав тери нумай. Ҫавна май вӑл юн тымарӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. Ҫакӑн йышши чее ӗҫме те ҫӑмӑлрах ҫапла. Лайӑх, питӗ аван. Анчах та кун каҫа чей сакӑр куркаран ытла ӗҫме юрамасть иккен. Куна та шута илмелле. Мӗн ӗҫетӗр эсир, мӗн ӗҫсе уҫӑлатӑр эсир ҫуллахи шӑрӑх кунсенче? Квас ӗҫетӗр-и, минерал шывӗ, газланӑ шыв, пылак шыв, йогурт, сӗт, турӑх, мӗн кӑна ӗҫме пулмасть, морс тата тата ытти те. Халӗ лавккара сутлӑхра мӗнле кӑна шӗвек ҫук, мӗнле кӑна шыв сутмаҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗмӗшле килте те хатӗрлеме пулать ҫапла. Тен, пире эсир пӗр-пӗр рецептпа паллаштаратӑр, ҫырса ярӑр, хавас пулӑпӑр. Пурне те ырӑ ир сунатӑп, илемлӗ юрӑпа киленетпӗр, вӑранатпӑр. Ырӑ каҫ, саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире! Каяс килет хура вӑрманне, тӑвас килет кӑвак чечекне, килесси килет тӑвансем патне, туяс килет вӗсен кӑмӑлне, килесси килет тӑвансем патне, туяс килет. Тӑвансемпе пирӗн яланах туслӑ пурӑнас килет, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳресе кӑмӑллӑ кану йӗркелес килет ҫапла. Манпа килӗшетӗр пулӗ, килессӗм килет тӑвансем патне ятлӑ юрӑпа Катя Петрова савӑнтарчӗ пире. Чӑнах та паянхи илемлӗ кунта тӑвансемпе эсир тӗл пулма май тупасса шанатӑп мӗншӗн тесессӗн чылайӑшӗн ыран канмалли кун, ыран эпир Раҫҫей кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та сиртен чылайӑшӗ ыран канать. Эпир те сӑмах май ир пулсан кӑларӑм канать. Ҫавӑнпа та эпир те сирӗнпеле ыран тӗл пулаймӑпӑр тӳрӗ эфирта. Кӗҫнерникун кӑна тӗл пулатпӑр. Асӑрхаттарса хӑваратӑп тӳрех сире. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, паян эпир сирӗнпеле ӑш хыпсассӑн мӗн ӗҫсе уҫӑлмалла-ха организма мӗнле уҫӑлтармалла ҫакӑн пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Шыв анлӑ сарӑлнӑ тата йӳнӗ шӗвексенчен пӗри ҫапла. Ахаль шыв ӗҫме эпир пурте юрататпӑр. Таса, сивӗ, уҫӑ пулсассӑн татах та ӑш хыпнине лайӑх ирттерсе ярать. Типсе ӑш хыпса ҫитсессӗн вӑл уҫӑлма пулӑшать кӑна мар, ывӑннине сирсе ярать. Унсӑр пуҫне апат ҫиес туртӑма та йӗркелесе яма пулӑшать. Енчен те сирӗн гастрит е язва чирӗсем ҫук пулсассӑн эсир газланӑ шыв та ӗҫме пултаратӑр. Теприсем минерал шывӗ ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Ӗҫес килнине вӑл лайӑх ирттерет, минерал шывне илес тӗк кӗлетке температурине йӗркелеме пулӑшать, организмран сиенлӗ япаласене те кӑларать. Анчах та, анчах та асра тытмалла вар-хырӑм тата пӳре чирӗ пулсассӑн мӗнле минерал шывӗ суйласа илмеллине чӑн малтанах тухтӑрпа канашласа пӑхмалла. Турӑх, хӑймаллӑ турӑх йогурт та ӑш хыпнипе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Хӑвӑртах ирттерсе яраҫҫӗ, унсӑр пуҫне вӗсене организм та пирӗн питӗ лайӑх йышӑнать. Бифидовитаминсемпе пуян турӑх вара пыршӑлӑха йӗркелесе ярса лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать ӑна. Ҫакӑн йышши сӗт хутӑштарса тунӑ шӗвексем питӗ усӑллӑ. Вӗсене тӗрлӗ пылак улма-ҫырлапа та, пахча ҫимӗҫпе те усӑ курма меллӗ ҫапла. Эсир вара шӑрӑх ҫанталӑкра мӗн ӗҫсе уҫӑлатӑр-ха? Пирӗн ыйтӑма хутшӑнма васкӑр. Квас, чей, пылак шыв, минерал шывӗ, морс, ахаль шыв, турӑх, йогурт, сӗт е пач урӑх шӗвек ӗҫсе организма уҫӑлтарма тӑрӑшатӑр эсир. Лавккаран туянатӑр-и е килте хатӗрлетӗр эсир. Килте хатӗрлеме те мӗнле кӑна рецепт ҫук, мӗнле кӑна вӑрттӑнлӑх ҫук. Ҫапла килте туни ӗнтӗ, паллах, сутлӑхра пулнисемпе танлаштарсассӑн тутлӑрах та, пахарах та, усӑллӑрах та. Мӗнех, ыйтӑма хутшӑнма васкӑр тетӗп те, халӗ гороскоппа паллашма сӗнетӗп сире. Ҫӑлтӑрсем мӗн хатӗрленӗ-ха, пӗлетпӗр. Сурӑхсем, паян сире кулленхи хӑнӑхнӑ йӗркене пӑхӑнма ҫав тери йывӑр пулӗ. Кунӗпех нимӗн те тӑвас килмӗ. Таврари ҫынсем тӑрӑшса ӗҫлени те вӗчӗрхентере. Ҫӑлтӑрсем лӑпланма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсем. Чунри хавхалану чылай ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшӗ. Тахҫантанпах тимлӗх ыйтакан ыйтусене тинех татса пама май тупӑнӗ. Йӗкӗрешсем. Эсир пур ӗҫре те йӗркене кӑмӑллатӑр. Ҫавна пулах ыттисенчен те ҫирӗп ыйтатӑр. Хирӗҫӳ сиксе тухасран сыхланӑр. Раксем. Ҫӑлтӑрсем чунпа кӑна мар, кӗлеткепе те канма май паракан ӗҫпе аппаланма хушаҫҫӗ. Спортпа туслашӑр, тӗрлӗ хӑнӑхтару тӑвӑр. Арӑслансем. Кампа та пулин тупӑшас, хӑвӑрӑн вӑй-хӑватпа тӳсӗмлӗхе тӑрӑшулӑха кӑтартас килӗ. Хӑвӑра ытлашши ирӗке ан ярӑр. Хӗрсем. Сирӗн шухӑшсемпе паян ыттисем килӗшмӗҫ, анчах та эсир парӑнман васкӑр. Кирек мӗнле майпа та шухӑш тӗрӗслӗхне ӗнентерме тӑрӑшӑр. Тарасасем. Пур ыйтӑва та яваплӑха туйса тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлатӑр. Скорпионсем. Хӑвӑра туллин шанӑр, нимрен те ан хӑрӑр, эсир пӗтӗмпех пултаратӑр. Ухӑҫӑсем. Пур ӗҫе те айккинелле сирӗр. Вӑхӑта юратнӑ ҫыннӑрсемпе мӗнлерех ирттермелли пирки шутлӑр. Тукачӑкисем. Кун васкатсах тӑрӗ. Пысӑк йышӑнусем тума хисте. Ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ пулмалла. Кирек мӗнле вак-тӗвеке те шута илмелле. Шывтӑкансем. Лартнӑ тӗллев патнелле ниме пӑхмасӑр ӑнтӑлӑр. Ҫул ҫинчи чӑрмавсене сирсе ярӑр, палӑртнине пурнӑҫа кӗртме пултарӑр. Пулӑсем. Алӑ усса ларма сирӗн пӗр вӑхӑт та ҫук. Кунта пур енчен те ӑнӑҫлӑ пулма шантарать. Мӗнпур Ӗҫе йӗркене кӗртме ҫӑлтӑрсем пире ҫав тери лайӑх пулӑшаҫҫӗ-ха, эпир пӗрре те иккӗленместпӗр, шансах тӑратпӑр. Анчах та хамӑр сывлӑх пирки вара хамӑрӑнах шутламалла ҫапла туссем. Хамӑр сывлӑха тимлӗх уйӑрмасан вӑхӑтра кайран ӳкӗнетпӗр эпир. Укҫине те нумай тӑкаклама тивет. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пулас тесессӗн улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ усӑ курма тӑрӑшмалла. Витаминсемпе пуян ҫимӗҫ ҫиме пултармалла. Уйрӑмах ҫуллахи илемлӗ тапхӑрта халӗ пирӗн витаминсемпе пуян тапхӑр тесе калама пултаратпӑр эпир. Паян мӗнле шӗвексем, мӗнле шывсем усӑ куратӑр-ха эсир организма уҫӑлтарас тесе, ӑш хыпсассӑн чуна кантарас тесессӗн. Ҫакӑн пирки паян сӑмах пуҫартӑмӑр. Эсир те калаҫӑва хастар хутшӑнасса шанса тӑратӑп. Хӑшӗ-пӗри морс ӗҫме кӑмӑллать. Морс эпир пурте юрататпӑр. Ман шутпа, мӗншӗн тесен вӑл пылак, тутлӑ. Унсӑр пуҫне витаминсемпе пуян. Шывпа шӗветнӗ ҫырла сӗткенӗ ҫулла ӑш хыпсассӑн уйрӑмах вырӑнлӑ. Вӑл ӗҫес килнине ирттерет кӑна мар, каларӑм ӗнтӗ, организма тӗрлӗ витаминпа пуянлатать. Ҫавӑнпа та морса сахӑр хушмасассӑн лайӑхрах теҫҫӗ специалистсем. Эсир те килте хатӗрлетӗр пуль-ха варенипе усӑ курса, ҫырлапа усӑ курса тӗрлӗ. Халӗ пирӗн кӗҫех акӑ ҫырла та пиҫсе ҫитме пуҫлать ҫапла. Телейлӗ, хаваслӑ, пылак тапхӑр та ҫывхарать, ку савӑнтарать кӑна, кӗтетпӗр эпир ӑна чӑтӑмсӑрӑнах. Теприсем ӗнтӗ килте квас тума юратаҫҫӗ е лавккаран туянса шӑрӑх ҫанталӑкра шӑпах квас ӗҫсе организма уҫӑлтараҫҫӗ те ӑш хыпнине кантараҫҫӗ те. Килте хатӗрленӗ ҫырла квасӗ ӑша лайӑх кантарать. Хӑмла ҫырли, сад ҫӗр ҫырлин шӗвекӗ гипертонирен, чӗрен чирӗсемпе ҫав тери кӗрешме лайӑх пулӑшать иккен. Юн тымарӗсемшӗн те вӑл питӗ усӑллӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илме пурне те сӗнетӗп те. Пурне те ырӑ ир сунас килет манӑн паянхи илемлӗ кун, ҫуллахи. Илемлӗ кунсемпе туллин киленме май тупӑр, туссем. Ыран пирӗн канмалли кун, чылайӑшӗн канмалли кун, пурин те тесе калаймастӑп. Чылай ҫын ӗҫлет ыран, ҫапла вӑй-хӑват, чӑтӑмлӑх сунатӑп сире. Маларах паян вара ӗҫ кунӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн тӑвансемпе, юлташсемпе тӗл пулса кӑмӑллӑ та усӑллӑ, хаваслӑ кану йӗркелеме пултарӑр, ан манӑр. Эпир вара ир пулсан кӑларӑмра сире ырӑ туйӑм парнелеме яланах хавас, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма та хатӗр. Киленетпӗр, юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путатпӑр. Ирхи илем, ӑшӑ ҫилсем ачашлап каҫҫӗ сан ҫӳҫӗнте. Куҫна уҫсан, эс йӑл кулан, чи телейли хӑвна эс туян. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Закарда эсӗ паян чӑн пирӗшти пулса эс тӑран. Тусусене, юлташусем ташӑ каҫне паян пуҫтаран. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Эс кӗтетӗн пӗр мана. Иртнӗ каҫ санӑн асра. Кӗл чечек ман алӑмра. Юрататӑп эп сана, эп сана. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса. Иртнӗ ҫӗрле, иртнӗ ҫӗрле патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Чи илемлӗ те кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшатпӑр сире ир пулсан кӑларӑмра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ сирӗн телее пӗрле пайлатпӑр. Хаклӑ юратнӑ ҫыннӑрсене эсир яланах ҫуралнӑ кунсемпе, уявсемпе саламлама пултаратӑр ир пулсан кӑларӑмпа усӑ курса. Акӑ ӗнтӗ шӑпах пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырупа паллаштаратӑп та сире. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хамӑрӑн чи юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юлташӑмӑра Вероника Николаевна Петровӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлама васкатпӑр. Эпир ӑна питӗ юрататпӑр, пурнӑҫра ҫутӑ телей те таса юрату сунатпӑр. Мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫлантӑр, кашни илемлӗ кун савӑнӑҫ кӳтӗр. Ӑнӑҫу яланах ҫумра ҫӳретӗр. Саламласа юлташӗсем тесе ҫырса янӑ Вероника Николаевна патне ӑшӑ салам илсе ҫитерме ыйтаҫҫӗ юлташӗсем. Вероника Николаевна, ҫак самантра эсир пирӗнпе пӗрле пуласса шанатӑп. Ҫак сӑмахсене йышӑнтӑр пулӗ. Чи илемлӗ кунсем сунатӑп сире ҫак ҫуллахи кунсенче, паллах, самантсем сунатӑп. Чи илемлӗ те хаваслӑ, асамлӑ самантсемпе пуян пултӑр сирӗн пурнӑҫӑр. Саламлатпӑр уявпа, ҫуралнӑ кунпа. Паян тулли кӗрекере пурне те сӗтел хушшинче пуҫтарса эсир савӑнӑҫлӑ та чаплӑ паллӑ тӑвасса уява шансах тӑратпӑр. Илемлӗ юрӑ паян сирӗншӗн парне пултӑрччӗ. Кулине, кулине, чакӑр куҫлӑ пукане. Кулине, кулине, о, чакӑр куҫлӑ пукане. Кӳршӗ килте пурӑнать, ман чӗрене ҫунтарать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, кулине, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Кулине, кулине, о, сарӑ ҫӳҫлӗ пукане. Ӑшшӑн пӑхса йӑл кулать, хӗвел евӗр туйӑнать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. Кулине, кулине, ҫепӗҫ саслӑ пукане. Кулине, кулине, о, ҫепӗҫ саслӑ пукане. Савӑк юрӑ шӑратать, шӑпчӑк евӗр туйӑнать. Эх, кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтар ман чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ан ҫунтар ман чӗрене. ҫунтарма чӗрене. Кулине, кулине, э, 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 ан ҫунтарма чӗрене. Эх, кулине, кулине, о, ма ҫунтаран чӗрене. Hey! О, о. Спасибо. Тавтапуҫ. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ салам, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элими. Хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Ҫамрӑксем пирӗн ҫутӑ малашлӑх. Пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ яшсемпе хӗрсем республикӑна аталантараҫҫӗ, унӑн ятне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ. Эппин, ҫитӗнсе пыракан ӑру та вӗсенчен тӗслӗх илсе ӳсет. Паянхи кӑларӑмра та эпир сире пултаруллӑ та маттур чӑваш пикипе паллаштарас кӑмӑллӑ. Пирӗн патра хӑнара Анастасия Мартышкина, президент грантне ҫӗнсе илнӗ Хусканура пул ятлӑ проект ертӳҫи. Анастасия, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Мӗнле кӑмӑлсем сирӗн, Анастасия? Каласа парсамӑр. Сирӗнпе пулма паянхи кун питӗ хавас. Эпӗ те питӗ хавас сире курма. Ҫуллахи илемлӗ кунсем мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗҫ-ха пурнӑҫа? Манӑн ку ҫуллахи тапхӑр питӗ хам валли волнительный темелле пуль ӗнтӗ. Госэкзаменсем тин кӑна иртсе карӗҫ, диплом хӳтӗлес пулать, ҫавӑнпа та ҫӗнӗ тапхӑр пурнӑҫра пуҫланать. Ҫавӑнпа та ман кунта сирӗнпе калаҫма ҫавӑн пирки, сирӗнпе пӗрле пулма хавас ҫакӑн ҫинчен. Эппин, ҫак самантра халӗ сирӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Диплом хӳтӗлемелле, диплом ҫырса пӗтермелле ҫапла-и? Ҫапла. Хусканура пул проект пирки чӑн малтанах калаҫӑва пуҫариччен сирӗнпеле тӗплӗн паллашас кӑмӑлӑм пур-ха пирӗн. Хӑвӑрпа паллаштарсамӑр ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсир, ӑҫта пӗлӳ пухатӑр? Эпӗ ӗнтӗ Настя ятлӑ эсӗр калашлӗ, эсӗр паллаштартӑр та ӗнтӗ манпа. Эпӗ 20 килтартӑм нумай пулмасть. Хам ӗнтӗ Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫӗнӗ пӳрт ялӗ вӑл ман чӗрере яланах уйрӑмах ӑшӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Пӗчӗкренпех хам ҫуралчченех тесен те юрать ӗнтӗ, ҫемье ҫӗр ӗҫне пуҫӑннӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗчӗкренех аттепе аннепе, аслӑ аппапа эпӗ ӗҫе юратма, сумлама вӗренсех пынӑ. Тӑхӑр класс эпӗ Ҫӗнӗ Пӳрт вӑтам шкулӗнче пӗтернӗ. Пире пӗчӗкренпех преподавательсем питӗ вӑйлӑ сцена ҫинче юрлама, ташлама тата сӑвӑсем калама вӗрентетчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗчӗкренпех вӑл мана ҫак выступать тӑвасси, обществӑллӑ Сцена ҫинче пуласси пӗрре те хӑратакан, шиклентерекен пулӑм пулман, хӑнӑхнӑ йӗрке ҫапла. Чӑнах та хӑнӑхса пынӑ, ҫавӑнпа та хӑрататчӗ. Анчах та ҫак хӑрани вӑл мана пӗрре те хыҫалла чакма паман. Малалла та малалла аталанас килнӗ ҫак енчен. Кайран ӗнтӗ 11-мӗш класа, 11-мӗш класа Патӑрьел вӑтам шкулне кайнӑ, мӗншӗн тесен пирӗн ялта шкул ҫукка. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ коллективпа малалла аталаннӑ. Вара ӗнтӗ шкул пӗтернӗ чухне кӑҫта малалла вӗренме касси пирки нумай шутламан. Мӗншӗн тесен аппасем, пиччесем пирӗн республикӑра ҫын пек лайӑх ачасем, студентсем валли Чӑваш патшалӑх университечӗ пуррине пӗлтерсех тӑратчӗҫ. Вара ӗнтӗ халӗ тӑватӑ ҫул экономика факультетӗнче вӗренетӗп. Вот каланӑ пекех нумай пулмасть патшалӑх тата муниципалитет управленийӗ направленипе патшалӑх экзаменне патӑмӑр. Волнительный тапхӑр. Халь ӗнтӗ малта диплом илесси, диплом ӗҫне хӳтӗлесси. Эппин, чун суйласа илнӗ вырӑнтах вӗреннӗ эсир. Чӑнах та ҫавӑн пек. Питӗ аван. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Халӗ шӑпах ӗнтӗ абитуриентсем пирки те сӑмах пуҫарас килет манӑн. Шкул пӗтернисен халӗ питӗ хумхануллӑ тапхӑр. Вӗсен те экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса малалла мӗнле ҫулпа каяссине суйласа илме тивет ҫапла вӗт-ха. Вӗсене пач ҫӗнӗ пурнӑҫ кӗтет, студент пурнӑҫӗ. Паллаштарсамӑр, каласа кӑтартсамӑр, студент пурнӑҫӗ мӗнлерех вӑл? Халӗ пире, тен, шкул ачисем те кураҫҫӗ. Мӗнлерех вӑл пурнӑҫ? Студент ҫулӗсем чылай хисем тесе ахальтен каламаннине питӗ лайӑх ӑнланатӑп. Чӑннипе каласассӑн, студент пурнӑҫӗ вӑл питӗ интереслӗ. Халь хӑраҫҫӗ пулӗ, хумханаҫҫӗ пулӗ, мӗн кӗтет-ха, мӗн пулать-ха тесе хам та ҫавах пулнӑ. Чӑннипе каласассӑн, халь единый государственный экзамен параҫҫӗ. Эпӗ унтан час уйрӑлаймарӑм. Эпӗ тата хам экзамен панӑ хыҫҫӑн 2 ҫул наблюдателем ҫӳрерӗм. Урӑх енчен те ҫак процеса куртӑм. Ҫавӑнпа та кунта хумханмалли ҫуккӑ. Лармалла, спокойно кӑна ху мӗн пӗлнине кӑтартмалла, кайран вара пуҫпах ҫӗнӗ тапхӑра кӗмелле тесе шутлатӑп. Хӑрамалла мар, мӗншӗн тесессӗн студент пурнӑҫӗ вӑл пӗлӳсем кӑна мар, преподавательсем кӑна мар, лекцисем кӑна мар, вӑл аталанма питӗ нумай мел парать. Юрлас тесен сцена ҫинче юрлама пултаратӑн, ташлас тесен ташлама пултаратӑн, сӑвӑсем калас тесен сӑвӑ калама пултаратӑн каллех. Кирлӗ пулсассӑн ӗҫлеме те пултаратӑн. Пирӗн трудовой отрядсем халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хам та Крыма кайса курнӑ, вожатый пулса. Ку ӗнтӗ питӗ пысӑк путешествие пулнӑччӗ ман валли халӗ астӑватӑп. Проводниксем те ҫӳреҫҫӗ пирӗн. Поезд ҫинче те ӗҫлесе опыт илме пултаратӑн. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑт вӑл питӗ пысӑк открытие вӑхӑчӗ. Вӑл малалли пурнӑҫӑн фундаменчӗ, ҫавӑнпа унӑн пӗрре хӑрамалла мар. Ӑна пӗтӗм чун уҫса кӗтсе илмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Тата ӗнтӗ ҫак университетра питӗ нумай урӑх хуласене кайса курмалли мелсем пур. Эп хам шкул вӑхӑтӗнчех таҫтах кайса курман. Кунта вара Питер, Самара, Пермь хуласене, форумсене кайса курнӑ эпӗ. Хам ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш кунсенченех актива пуҫӑннӑ тесен те юрать. Волонтерский деятельность вӑл ман яланах чунрах, хампа пӗрлех тенӗ пек. Вӑл ҫак ӗҫлени палӑртӑнса урӑх хуласене чӑнах та форумсене яма пултарать. Кунта ӗнтӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет студентсен советне. Кашни патшалӑх университетӗнче студентсен совечӗ пур. Анчах та хамӑн вӑл мана тӗнче возможности панӑ тесен те юрать. Ҫак форумсенче тӗрлӗрен ҫынсемпе тӗл пулан. Хӑвӑн пӗрлех хӑвӑн пекрех шутлакан ҫынсене тупатӑн. Темле идейӑсем пӗрле реализовыватӑн, ҫӗнӗлӗх уҫатӑн чӑнах та. Экспертсем питӗ нумай. Ҫынсем сана хӑвӑн опытна каласа параҫҫӗ тата ҫав опыт ҫинче ху малалла аталанса пыратӑн. Ҫак проект ӗҫне те ӗнтӗ пирӗн студентсен совечӗ йӗркелесех тӑрать. Студентсене мӗнле грант конкурсӗсем пуррине пӗлтерет яланах. Унта яланах спокойно студент килсе ларса хӑйне идейине каласа парса обсудить туса ҫавна пурнӑҫа кӗртме май парать. Чӑнах та студент пурнӑҫӗ хам та аса илес пулсан чи телейлӗ тапхӑр. Чӑнах та халӗ эсир каланине аса илетӗп те, шутлатӑп та. Хамӑр та ҫаплах пулнӑ пур ҫӗре те хутшӑнма тӑрӑшнӑ, ӑҫта кӑна ҫитсе килмен пулӗ, мӗнле кӑна конкурса хутшӑнман пулӗ. Тӗнче курма та май парать эппин. Студент тапхӑрӗ шкулта вӗренекенсене, шкул пӗтернисене эппин хӑюллӑнах эпир хастарӑнах калама пултаратпӑр, нимрен те хӑрама кирлӗ мар. Сирӗн умра мӗн пур алӑк уҫӑ теме пултаратпӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫак хастар пурнӑҫа мӗнле кӗрсе кайрӑр-ха эсир? Студент ҫулӗсемпе паллашнӑ кӑна, студент пурнӑҫӗпе паллашса кӗрсе кайрӑр кӑна акӑ пӗрремӗш курсра тейӗпӗр. Кам явӑҫтарчӗ ҫак ӗҫе? Мӗнле майпа? Шикленӳ туйӑмӗ чунра пулмарӗ-и малтанах? Пулнӑ. Халь пӗрремӗш кунсене халь те аса илсе тӑратӑп пулма куҫ умӗнче. Паянхи пек, чӑнах та каласассӑн. Шкул вӑхӑтӗнче ӗнтӗ хӑнӑхнӑ, яланах хусканура пулма. Кайран ӗнтӗ университета килсессӗн яланах малтанах шутласа илтӗм. Парӑсенче кӑна ларас килмест, лекцисем кӑна ҫырас килмест. Темӗн тумалла. Темӗн тумалла, ман вырӑнта ларас килмест. Вара ӗнтӗ ВКонтакте социаллӑ сетьра студенческий совет пирӗн опубликовать тунӑччӗ новость. Волонтерсем кирлӗ тет. Легкоатлетический кросс пулать тенӗ первокурсниксен. Вара ӗнтӗ шутларӑм, так кунта участникӑм кайса пӑхмалла-ши или ҫӗнӗ хам валли роль туса пӑхас-ши пурнӑҫра тесе шутларӑм. Вара ӗнтӗ чӑнах та участникӑм каймарӑм чупма, волонтером кас терӗм. Паянхи пек астӑватӑп, ун чухне питӗ пӑчӑ, шӑрӑх ҫанталӑк. Пирӗн ҫинче питӗ хитре университет волонтер формисем, анчах та вӗсем питӗ хулӑм. Пӑртакка сивӗрех. Пӑчӑ, шӑрӑх. Шӑрӑх чӑнах та. Вара ун чухне эпӗр хамӑр факультет штандартне йӑтса тӑтӑмӑр. Пирӗн хыҫра командӑсем пухӑнчӗҫ, факультет чупаканнисем, ятне представлять тӑваканнисем. Эпӗр ӗнтӗ вӗсен пичӗ пултӑмӑр тес пулӑнчӗ хитре формӑсемпе, штандартсемпе. Вара тӑватӑ сехете яхӑн ун чухне эпӗр хӗвел айӗнче тӑтӑмӑр пулӗ. Пурте ывӑннӑ, чӑнах та, анчах та манӑн чунра ҫав тери хавхануллӑ туйӑмсем вӑранчӗҫ. Манӑн хыҫҫӑн ҫак туйӑмсем хыҫҫӑн хамӑн малалла вопрос та паман, мана кирлӗ кирлӗ мар тесе эп чунпа ӑнланса илнӗ, вӑл манӑн, манӑн тумалла, ман та каймалла. Вара ӗнтӗ кайран нумай пулмасть. Ӗнтӗ урӑх енсемпе те паллашрӑм. Вӑл трудовой отрядсем пирӗн, вӑл пирӗн корпус общественных наблюдателей и ҫак проектная деятельность. Ҫак объединенине пула чӑнах та питӗ нумай тӗрлӗ енчен пурнӑҫ куртӑм тесен те юрать. Ҫак палӑруллӑ самант ҫул уҫса параканӗ пулнӑ сирӗншӗн. Чӑнах та. Хусканура пул проект пирки тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха сирӗнпе татах та. Хаклӑ куракансем тепӗр хутченех аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян маттур та пултаруллӑ чӑваш пики Анастасия Мартышкина президент грантне ҫӗнсе илнӗ Хусканура пул ятлӑ проект ертӳҫи. Ку проект пирки эпир малалла калаҫӑпӑр, кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн. Ҫыран-ҫке юхан шывӑн, каҫӑ ҫук ҫура. Леш енӗнче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Ик ҫыран-ҫке юхан шывӑн, каҫӑ ҫук ҫура. Леш енӗнче мана савӑна вырӑн, эс унта пурна. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна, тен хӑвах туян, чӗремре сана ҫынна ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сана патна пыма, юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Юхан шыван ҫыранӗ чара ҫук пире, тӑвана савсана тӑванӗ хӗпӗртет чӗре. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле, яланах пӗрле, яланах пӗрле. Президент грантне ҫӗнсе илнӗ Хусканура пул ятлӑ проект ертӳҫи Анастасия Мартышкина пирӗн патра паян хӑнара. Анастасия проект пирки калаҫар пулӗ ҫапла. Хусканура пул мӗнлерех проект-ха вӑл? Хӑҫан йӗркеленнӗ вӑл? Проекта эпир йӗркелеме пуҫланӑ темиҫе ҫул каяллах, чӑнах та каласассӑн. Пӗр виҫӗ ҫулта эпир грантовый конкурссене хутшӑнтӑмӑр заявка ҫырса, анчах та темшӗн пӑртак ҫитместчӗ кашнинче. Вара пӗлтӗр, нумай вӑхӑт иртмен ӗнтӗ, ҫулла Самара хулине Самара тӑрӑхӗнче иртекен пӗтӗм ҫамрӑксен форумне кайса килтӗм. Унта эпир 10 кун палаткӑсенче ҫывӑртӑмӑр, унта эпир чисто ҫам пек, мӗнле каламалла, ҫут ҫанталӑк условисенче пурӑнтӑмӑр. Вара ҫавӑнта питӗ интереслӗ энергетикӑччӗ. Ҫынсемпе калаҫса, экспертсемпе калаҫса, ҫӗнӗрен-терех пӑртак ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе ҫӗнӗрен ҫыртӑмӑр ҫак япалана. Шухӑшне хӑвартӑмӑр, анчах та пӑртак структурине улӑштартӑмӑр. Ҫавӑн чухне вара эпир ҫав проекта жюри умӗнче хӳтӗлерӗмӗр, анчах та каллех пӑртак кӑна ҫитмерӗ. Вара ӗнтӗ сентябрь уйӑхӗнче ҫӗнӗ вӑйсемпе ҫулла патне хыҫҫӑн ҫак студенческий советра лартӑмӑр та президентсен грант конкурсне заявка патӑмӑр. Вара чӑнах та нумай вӑхӑт иртмерӗ. Эсир ҫӗнтертӗр тесе килчӗ. Шутлани пурнӑҫланчӗ. Шутлани чӑнах та пурнӑҫланчӗ. Вара ӗнтӗ хӑй проекчӗ пирки каласассӑн, шкул вӑхӑтӗнче питех те шутламан пулӗ, анчах та ҫак сиплӗх тата спорт волонтерӗсен ӗҫне пуҫӑннӑ хыҫҫӑн эпӗ ӑнланса илтӗм. Халӗ пӗр ҫамрӑк. Мӗн ҫиес килет, ҫавна ҫиетпӗр, ытлашши шутламасӑрах спортпа ытлашши. Сывлӑх пирки ытларах шутласах та каймастпӑр ҫапла. Чӑнах та, ҫак пирӗн пуҫа кӗмест вӑл. Пирӗн ҫамрӑк чухне веҫ лайӑх. Чупса сиксе ҫӳретпӗр. Анчах та кайран хамӑра халь упрамасан еплерех туяппӑр-ха эпир хамӑра. Ун чухне вара пӑртак кӑна шутламасӑр, халь шутламасӑр хӑварсан ҫав япалана кайран качество пурнӑҫӑн урӑхларах пулать пуль тесе шутлап вара ҫак шухӑша хамӑр волонтерсемпе пӗрле, волонтер командипе эпир хамӑр пӗр ҫултисене илсе ҫитере пуҫларӑмӑр. Вара ӗнтӗ ҫак вӑл проекта выливаться турӑ. Пирӗн ӗнтӗ проектӑн целӗ ҫамрӑксене спорта юратма вӗрентме, сывлӑха упрама лӑй ҫинчен аса илтересси тӑрать. Малтанлӑха каласан ӗнтӗ чи малтан эпир группа пухатпӑр. Кашни уйӑхра пирӗн ҫӗнӗ группа пухӑнать. 15 ҫырма ача кӗрет ҫав группӑна. Вара ӗнтӗ чи малтан эпир вӗсене пӗрле пуҫтарса мастер спорта международного классӑпа калаҫтаратпӑр. Пирӗн Полина Федорова тоже Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки. Вӑл пӗчӗкренпе гимнастикӑра. Вӑл унтан чӑнах та лайӑхрах спорт мӗнле кирлӗ ҫинчен никам та каласа параймасть та пулӗ. Тӗрӗс апатлану ҫинчен те питӗ лайӑх пӗлет ҫапла. Тӗрӗс апатлану ҫинчен пирӗн тата тепӗр ҫӗнӗ эксперт пур. Спорт пирки калаҫнӑ хыҫҫӑн ачасем хавхаланаҫҫӗ, вара малалла вӗсемпе пирӗн врач-диетолог тоже кашнинче пирӗн пата килет. Алина Тимофеева килет пирӗн пата. Ҫак апат ҫимӗҫ-ҫимле тӗрӗс йӗркелемелли пирки каласа памашкӑн. Вара вӑл хамӑр кашни кун рационта еплерех продуктсем пулмаллине каласа парать. Кӑш апат-ҫимӗҫ, кӑш суткари периодра ҫимеллине лайӑхрах организмпа усваиваться тунине каласа парать. Тата ӗнтӗ пирӗн халь пӗр япаланах тӗрлӗрен те тӗрлӗрен маркӑсем пур. Мӗне суйламаллине пӗлместӗн, куҫ-пуҫ алчара закать магазинта, кӑш-пӗр чухне лавккара пӑхнӑ чухне хӑвӑрта пӗлетӗр пуль. Вӑл ӗнтӗ еплерех состав вуламаллине веҫ ӑнлантарса парать тепе эрпе. Вара чӑнах та ҫаксене итленӗ хыҫҫӑн кашни студент, кашни участник хӑйне хӑйӗн рационне йӗркелесе ярать. Вара ӗнтӗ вӑл кайран пирӗнпе пӗрле ятарлӑ весы ҫинче измеренисем тухать. Пирӗн проектра ятарлӑ весы пур. Весы ҫинче тӑрсассӑн вӑл организмра мышца тата шӑмшак мӗн чуль мӗнле массӑллине кӑтартса парать. Хамӑр организмра мӗн чуль процент жира пур, мӗн чуль процент шыв кӑтартса парать. Тата ӗнтӗ индекс массы тела шутласа парать. Индекс массы тела ӗнтӗ вӑл тӗрӗсрех каласассӑн пирӗн ростпа пирӗн вес еплерех соотношенинче иккенне кӑларса парать. Тӗрӗсӗ тӗрӗс мар-и, нормӑра норма мар-и тенӗ пек ӗнтӗ. Вара ҫак весе пӗтӗм ҫак пунктсемпе отклоненисем кӑтартса парать, е норма иккенне калать. Вара ӗнтӗ ҫавӑн тӑрӑх малалла вӗсем хӑйсен полный картина здоровья тӑваҫҫӗ теме те юрать ӗнтӗ. Кайран ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсемпе пирӗн патшалӑх университетӗнче, Чӑваш патшалӑх университетӗнче пур студия ГТО. Вӑл пирӗн ГТО нормативӗсене пама хатӗрленет. Вара ҫав руководителӗ Катерина Устинова пирӗн тӑхӑр тренировка ирттерет. Тренировкӑсем пӗр-пӗрин ҫине пӗрре те похож мар, пӗр уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Тата вӗсене тума килте кайран ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем темле ятарлӑ япаласем хӑйсем патне кирлӗ мар вӗсене. Килте кайран повторять тума пулать ҫавсене. Вара ун валли пирӗн ҫакӑн пек дневник здоровья пур. Ҫакӑнта пирӗн Вӗсем тренировкисене ҫырса пыма пултараҫҫӗ. Кунта теори те пур, мӗн кирлӗ веҫ, титул мӗн каласа пани те пур кунта пирӗн кайран аса илес тесессӗн. Ҫак тренировкӑсене вӗсем ҫырса пыраҫҫӗ, кайран килте вӗсем хӑйсене меллӗн, хӑйсен тӗллӗн ҫакна повторять тӑваҫҫӗ. Вара кайран ӗнтӗ тӑхӑр заняти иртнӗ хыҫҫӑн эпир ачасене тепре фитнес-тестсем тутаратпӑр тата вӗсем тепре ҫак весы урлӑ измерени тухаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ вӗсем малтанхипе кайранхи результата танлаштараҫҫӗ те чӑнах та хӑйсен прогресне кураҫҫӗ. Улшӑнусем. Улшӑнусем чӑнах та пысӑк. Эпир хамӑр питӗ вӑйлӑ савӑнатпӑр, мӗншӗн тесен ҫак япала пирӗн ахальтен мар, ӑнланса илен. Чӑнах та усӑ пур. Ачасем хавхаланаҫҫӗ, ачасен малалла аталанма мотиваци вӑранать. Вара ӗнтӗ вӗсем малалла хӑйсем пирӗн тӗллӗн вӗренсе ҫитсе, ҫакна веҫ ӑнланса ҫитсе малалла хӑйсем спорт ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Эппин, хӑйсен пурнӑҫне, хӑйсен сывлӑхне тимлӗх уйӑрма пуҫлаҫҫӗ, шухӑшласа илеҫҫӗ. Чӑн та, паха та кирлӗ пулнине. Мӗн тери пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр эсир, шутласа ларатӑп та. Тӗлӗнсе каймалла, пӗрре те ҫӑмӑл мар-ҫке ҫак проекта тытса пыма, ертсе пыма. Ҫак ушкӑнри ачасемпе пӗр чӗлхе тупма та пӗлмелле. Чӑнах та ҫӑмӑл мар, анчах та ҫак результатсене курсассӑн ӑнланса илен. Ахаль мар, ку ӗҫ вӑл чуна питӗ ҫывӑх пулса карӗ ҫак 4 ҫул хушшинче. Ҫавӑнпа та ӑна хӑш-пӗр чухне йывӑрлӑхсем ҫине внимание обращать тумастӑн. Тӑвас та тӑвас килет малалла, чӑнах та каласассӑн. Йывӑрлӑхӗсем туйӑнмаҫҫӗ те курӑнмаҫҫӗ те. Мӗншӗн тесен ҫак ушкӑнри ачасемпе эсир хӑвӑр аталанса пыратӑр ҫапла. Хӑвӑра валли ҫӗнни уҫатӑр. Ҫак вара эсир каларӑр тӑхӑр заняти иртет ҫапла-и? Вара кайран ун хыҫҫӑн ҫак пӗр ушкӑн калӑпӑр вӗренсе тухать те, пӗлӳ пухать те, хӑйсене валли мӗн кирлине илет те, кайран тепӗр ушкӑн йӗркеленет. Кайран тепӗр Пӗрин хыҫҫӑн тепри. Пӗрин хыҫҫӑн тепри чӑнах та пыраҫҫӗ вӗсем. Камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха ҫак проекта? Миҫе ҫулхи, мӗнле ӳсӗмри ҫынсем, ҫамрӑксем? Кашни проект хӑйӗн, мӗнле каламалла, целевой аудитори имитовать. Ҫавӑнпа пирӗн молодежь 15-пе вӑтӑрччен ҫамрӑк ҫынсем пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем шутлаҫҫӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йӗркеленет те ҫав студентсем кӑна хутшӑнаҫҫӗ тесе. Вӑл тӗрӗсех мар, мӗншӗн тесен пирӗн пата ЧТК студенчӗсем те килнӗччӗ, кооперативный институт та интересленсех тӑрать. Пока пирӗн пата ӗҫлеме, анчах та кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та камӑн кӑмӑл пур, камӑн кӑмӑл пур чӑнах та пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Эпир пурне те хавас, пирӗн алӑксем яланах уҫӑ. Эппин, пирӗн куракансем хушшинче те тен пур кӑмӑл тӑвакансем, хӑйсен сывлӑхне тимлӗх уйӑрас текенсем, хӑйсен рационне мӗнлерех улӑштармалли пирки шутлаканнисем мӗнле майпа сирӗн пирки, сирӗн занятисем пирки пӗлме пултараҫҫӗ-ха вӗсем, мӗнле килме пултараҫҫӗ, ҫыхӑнма пултараҫҫӗ сирӗнпе, каласа хӑварар пулӗ. Пирӗн ВКонтакте пур официальная группа, вӑл «Будет движение» ятлӑ. Ҫав группӑра эпир кашни тренировкӑран фотоотчетсем кӑларатпӑр, еплерех иртни каласа паратпӑр тата ӗнтӗ ҫакӑнтах пирӗн ятарлӑ регистраци форми уҫӑлать. Тренировкӑсем пуҫланас умӗн пӗр уйӑх маларах е виҫӗ эрне маларах пирӗн регистраци форми тухать. Унта вара ҫавӑнта ыйтусем ҫине хуравласа кӗтме пулать. Эпир яланах ҫыхӑнура, яланах ответлетпӗр. Хӑш-пӗр чухне тӗрӗссипе каласассӑн ҫӗрччен те ҫитеҫҫӗ заявкӑсем. Анчах та пирӗн студие... Пурне те илместӗр эппин. Ҫукка. Анчах та пӗрре тухмасассӑн хумханмалли ҫукка. Тепӗр уйӑхра спокойно тепре заявка парса, тепре ҫак проекта кӗме мел пур. Сирӗн ушкӑна лекес текенсен вара мӗнле енсемпе палӑрмалла? Сывлӑх енчен те, кӑмӑл-туйӑм енчен мӗнле пулмалла вӗсен? Пурне те илместӗр, йышӑнаймастӑр тесе каласа хӑвартӑр. Питӗ-питӗ кӗрес текенсен мӗнле пулмалла? Унта пирӗн тӗрлӗрен ыйтусем пур. Если операци недавно пулнӑ пулсассӑн, темле медицинский вмешательствосем пулнӑ пулсассӑн. Хавшакрах пулсассӑн, паллах ӗнтӗ вӑхӑт иртмелле ҫапла сипленме. Пӑртак кӑна восстанавливаться тума вӑхӑт кирлӗ. Вара ҫам пеккисене ӗнтӗ эпир пӑртак тӑхтама ыйтатпӑр. Кайран ӗнтӗ пирӗн тӗрлӗрен те тӗрлӗрен мотиваци ыйтусем пур. Эпир унта пӑртак кӑна психологсем пек тӗрӗслетпӗр. Ача ӑнланмасӑртарах ҫырать пулсассӑн ӗнтӗ, отвечӗсем ӑнланмаллах мар пулсассӑн илни уссиех ҫук пуль тетпӗр. Урӑххисен пур туйӑм. Вӗсен унта каймалла, вӗсене интереслӗ, анчах та вӗсем ҫак япалана мӗнле йӗркелесе ямаллине пӗлмеҫҫӗ. Вара чӑнах та ҫак эпир туйӑма ӑнланса илсессӗн хамӑр пата чӑнах та илетпӗр. Эпир ҫавӑн пек ҫынсем ҫине тӗлленнӗ, студентсем ҫине, вӗренекенсем ҫине тата ҫамрӑксем ҫине вӗсен пулмалла ҫак туртӑм. Вӗсем хӑйсене хӑйсем чӑнах та улшӑнас килекен туртӑм пулмалла, чӑнах та. Тӗрӗс каларӗс. Мӗнех, Анастасия, чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ проект, питӗ кирлӗ проект пурнӑҫласа пырать эсир. Пирӗн кӑларӑм шел пулин те пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать халӗ. Куракансене, ҫамрӑксене мӗнле сӗнӳсем панӑ пултӑр самант пулса курса? Манӑн те сунас килет. Ҫак пурнӑҫ паракан возможностьсене чӑнах та ямалла мар алӑран. Хӑвӑр чун вӑл яланах веҫ пӗлет. Ҫавӑнпа та ӑна итлемелле, ун хыҫҫӑн пымалла, вара чӑнах та пурнӑҫра телей пулать. Хӑрамалла мар тесшӗн. Питӗ лайӑх, питӗ кирлӗ сӑмахсем. Чӑнах та сире те эпӗ ҫутӑ телей сунатӑп, Анастасия. Питӗ кирлӗ проект пурнӑҫласа пыратӑр. Малашне те вӑл ӑнӑҫлӑ пытӑрччӗ. Хутшӑнас текенсем, ҫак проекта кӗрес текенсем ытларах пулччӑр. Тавтапуҫ. Малашне те ҫакӑн пек кирлӗ проектсемпе ӗҫлемелле пултӑр сирӗн чун туртнине пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире тем пысӑкӑшшӗ. Хӑнана килнӗшӗн хисеплӗ кураканӑмӑрсем чӑнах та ҫапла ӗнтӗ чун туйӑмне итлемелле пирӗн пурнӑҫра хамӑра килӗшекен ӗҫпе аппаланмалла, хамӑр сывлӑх пирки, пурнӑҫ пирки шухӑшламалла, тимлӗх уйӑрмалла кайран ӳкӗнес мар тесессӗн эппин сывлӑх сывлӑхлӑ пулӑр, спортпа туслӑ пулӑр тесе калас килет манӑн сире сывпуллашнӑ май. Ыран эпир сирӗнпеле шел пулин те кӑларӑмра тӗл пулаймастпӑр. Ыран пирӗн Раҫҫей кунӗ, пысӑк уяв паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та кӗҫнерникунччен сирӗнпеле сывпуллашатӑп. Ольга Элиме эпӗ кӑларӑма ертсе пыраканӗ пултӑм. Тӳрӗ эфирта паянлӑха чипер пурӑнӑр. Тепре куриччен.